Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin perkenalan diri. Perkenalkan, nama saya Miranda Gagung dan saya bersama dua teman saya. Yang pertama, Saya Alda Pratiwi. dan yang kedua, Saya Ria Rizky Putri. di sini kami akan membahas tentang program promosi kesehatan yang ada di Rumah Sakit Islam Faisal. Topik yang akan kami bahas adalah etika batuk dan bersin. Jika Anda berada di tempat umum atau keramaian dan tidak memiliki tisu, Anda dapat menggunakan lengan baju bagian dalam Anda ketika batuk. Pada saat batuk atau bersin, segera tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Buanglah tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Yang terakhir itu, jangan lupa mencuci tangan di air mengalir. Itulah video singkat dari kami mengenai program promosi kesehatan di Rumah Sakit Islam Faisal tentang etika batuk dan bersin yang baik. Semoga bermanfaat untuk kalian semua.